Non nangkeleji, Therepo niphai 1 pen niphai 5 arni an, ingdeng 48, Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji along, Duarbagori ahavar along penta kachepatedunji aphan pura chesik chedang pontanglo. Lason thakthaksi, lakha 26, Duarbagori MAC constituency along penta, non nangkeleji Karbi Riso Nimso Rong Aje, Karbi People's Hall Taralangso along, methang ajutang jubat, pindeng sumpot pen kachepatedunji aphan, Duarbagori ahavar along penta, Deithor Mini Stadium pathu aklam along, chesik chedang ponbomlo. Lapen ke, halapu, Tenson Teron pen nangkethandun ke, nelitum kadokave son pho an kachepatedunji aphan chesik chedang ponbomlo. Lapen nelitum Duarbagori zone atum pen setame, penang abangke Duarbagori ahavar aphan nongme kevanji aphansi chesik chedang ponlo puta ningjepon. Pini an nithom lo bonta. Nelitum ahokpet chesik abangke non ningve pensi nelitum chenglang. Tangte nanglitum lapuson kachesik doma, phasa nong-e kevanji aphan? Nelitum bor-i ponlo, lapen penang abangke Duarbagori pen nelitum ansose aningkanvang ason ansose aphansi nelitum bor-i pon. Tangte labangso participant mate kekan amumar atum bang an bak kan, nelitum aphai do-iklo? Nelitum tove anke 60 jon dolo. Lapen vanglang pusi birta long he. Ante kekan ke kosonlo, kan me-o ma? Kan me-o. Tangte first prize vanji aphan nanglitum chesik doma tangte? Oh, laso nangpo, mane Duarbagori angkang aphan mane, pulo bang pachini aphan. Mane latu laso angkang ta mane thek-o pu. Chepaklang nangpo. Tangte nanglitum aphan ko mane, nangkethan atum lason nangpasiksak doma tangte? Ave. Non ma kave di. Kecho yun ente kosonlo? Oh, mesen, mane sobta free. Bang an bak do-iklo ante non kacharlibom ke? Do-o, mane hisap, hisap. News report, Karbi Anglong Live.